Comenzamos un poquito tarde porque recuerden que la lluvia nos ha estado ahogando un poquito, pero ya estamos aquí. Gracias a Dios. Damos gracias también pues a nuestro invitado de la tarde de hoy. Hoy tenemos un invitado en vivo y en directo, no como hemos tenido los demás invitados de la semana pasada, sino que usted sí está aquí con nosotros en cabina. Gracias a Dios por la aceptación a la entrevista, que vamos a hablar un tema interesante con respecto a esta canción. El sonido del silencio. Con ustedes, conmigo, con todo el pueblo que nos escucha, estamos hermanos Jason Cerezo.